ทดสอบมาต่อกันเลยครับช่วงนี้แบบ หายมากคือมันเพลินอ่ะเล่นแล้วมันสนุกไปไหนวะเนี่ยมานี่ก่อน Spitting great gouts of fire he was, like a bleeding volcano. Ever seen a volcano? What? You think I'm having you on? Clive! คอย Your friend! She's awake! เพื่อนเธอเขาตื่นแล้วอ้าว Right. จิวเหรอหลับไปกี่วันวะเนี่ย Go to her, you fool. ไปหาเธอสิไอ้โง่ Right, you lot. Enough slacking. Goots, come with me. Gav, go and get those wounds seen to. Oh, give it to me straight. How long have I got? โอ้ยเมื่อยชะมัดเลย So? All in good time. Let's make ourselves scarce. อย่าไปยุ่งให้เขาไปเคลียร์ใจกัน Yeah. จิวยังไม่รู้นะครับว่าโจชัวเดทเพราะว่าตายเพราะว่าฝีมือพี่เองคือยังสับสนอ่ะ Let's get this fixed before someone does. ดนตรีนี่โคตรคุ้น Yes? What? Go on then. Item. You're rubbing me blind, you know. It'd better all be here. ตายบ่อยเหลือเกินอันนี้คืออะไรอ๋อไป You're rubbing me blind, you know. ซื้อหมดเลย You'll not find a better price than that. Come again. ตายบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ I'm not much bothered either way. So, will it be? You can thank me later. Desert of Fire. Anything else? ลองผมช่างใจระบบกราฟิกมาเนี่ยกับไอ้กราฟิกกับตัว performance มันคือแทบจะไม่ต่างกันเลยจริง300โอชั่นจะแรงขึ้น 20% ดีกว่าแท็กบวก7
มากกว่าเอาจริงแทบไม่ต่างเลยนะไม่ค่อยเห็นความต่างเท่าไหร่จิวจำเราได้ไหมวางดาบเร็วๆเลยดูจะเป็นเธอจริงๆด้วย It is. ใช่ Clive, ใคร you're alive. แต่ยังไม่ตาย So are you. เธอก็เหมือนกัน I still can't believe it. ไม่อยากจะเชื่อเลย Are your wounds healed? เอ้ย Yes. Taya told me what happened. You พระ saved เจ้า my บอกแล้ว life. เธอช่วยฉันไว้ After nearly taking it, I had no idea. แต่ตอนนั้นฉันไม่รู้จริง Forgive me. ขอโทษด้วยนะ How did you ever come to be there, Jill? ไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้จิว Fighting for them. สู้กับพวกนั้นน่ะ The Iron Blood. They Iron invaded Blood. not long after the news arrived about Phoenix พวกเขา Gate. รู้ข่าวเกี่ยวกับฟินิกเกตอ๋อ Rosaria had lost her leaders. The Duchy was in Rosaria chaos. The เสีย Iron Kingdom saw our weakness and pounced upon คิง it. ดอมล่มสลายอ่อนแอลง They killed the men, งั้นฆ่าคน แล้วก็ captured จับ the women. ผู้หญิงลงจับผู้หญิง And took you back to Ironhome. แล้วก็พาเธอกลับไปที่ไอรอนฮาม I thought they meant to have their fun with me before the end. But the end never came. My powers awoke พลังของฉัน and ก็ตื่นขึ้น everything ทุกอย่างก็ changed. เปลี่ยนไปทำไมเสียงจิวมันแก่จังวะ It all happened so fast. ทุกอย่างมันเกิดขึ้น We เร็ว were มาก told that the Iron Blood had captured a dominant and planned Iron to Blood bring her on จับ their latest โดมิเนน crusade. ทำสงคราม They gave me a choice พวกเขาให้ทางเลือกฉัน to fight So- for them on the battlefield or ในสงคราม หรือ see my countrywomen slaughtered. ยอมให้พวกนั้นฆ่าผู้หญิงฆ่าคนอะไรเงี้ย And they call Cup. us dominant. เราเรียกเราว่าโดมิเนน What? what What happened to Clive? เกิดอะไรขึ้นกับ What ใคร happened at Phoenix Gate? เกิดอะไรขึ้นกับฟินิกเกตอ้าวจะเล่าไหมล่ะ ดาร์กนะ It was me. เป็นเพราะฉันเอง I killed Joshua. ฉันฆ่าโจชัว No, ไม่ that's not true. มันไม่จริงหรอก I know you. You ฉัน wouldn't รู้ do จัก that. ทู ฉันรู้จักเธอ เธอไม่ทำอย่างนั้นหรอก It's the truth. มันเป็นเรื่องจริง I changed into him again. Not long ago. The second icon of fire. มีไฟตัวที่สอง One responsible. มันเป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบของฉัน Clive, ใคร When I think back to that night, เมื่อฉันกลับนึกไปถึงคืนนั้น the hooded man, ชายที่สวมฮูด he spoke to me. เขาพูดกับฉัน What did he say? เขาพูดว่าอะไรนะ we have to find we have found We you have found found you. เราเจอนายแล้ว What did he mean? หมายความว่ายังไง Clive, ใคร we should go back there เราควรจะกลั to บไป Phoenix Gate. ทุกฟินิกเกต I need to know what really ฉัน happened. ต้องรู้จริง And ๆว่า so อะไร do เกิดขึ้น You นาย need ก็ to เหมือนกัน know for certain. นายก็ต้องรู้ว่ามัน And เกิด if อะไร what ขึ้น you told me is true, ถ้า and เกิด you นายบอก did ฉัน what เรื่อง you จริง said you did, ประมาณแบบว่า then เรา we ต้อง will กลับไปหา face ความ it จริง together. เราต้องเผชิญหน้าด้วยกัน Jill,จิวฉัน All
right. โอเคก็โจชัว You'll ไง be needing a change of clothes then. ดังนั้นก็ต้อง Out เปลี่ย you น go, ชุด your กันหน่อย lordship. We wouldn't อ๋อ want ออก you ไปเลย getting ต่อชิป overexcited. เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดให้ใหม่ ชุดให้นางเอกใช่ไหม Sorry. โอเคโทษทีนางเอกใส่ชุดทาส I'll see you soon then, Clive. เดี๋ยวเจอกันนะคายคือทำไมเสียงจิวกูแก่ๆแต่ว่า มันผ่านมากี่ปีว่า13 ปีใช่ไหมผมอ่านผิดไป30หายนึกว่า13มันเป็นตัวหนังสือคล้ายๆแบบโรมันอะ I'll come down as soon as I've got changed, Clive. เดี๋ยวฉันเปลี่ยนชุดก่อนนะคาย I'll come down as soon as I've got changed. โอเคนึกว่าจะให้อยู่เป็นเพื่อนโถ I thought I told you to make yourself scarce. Your friend needs to get dressed. โอเคจ้าเข้าใจแล้วจ้าแหมจะให้ดูก็ไม่ได้ปิดตู้ยังเอ้านี่ที่ไหนวะซิดอ๋อห้องของซิดเหรอจำไม่ได้Night of Flame ก็คือจิลกับคายตกลงกันจะกลับไปที่ฟินิเกตนะครับเพื่อไปสืบหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อะไรอย่างงี้โอ้ยน้องโมโก้ Isn't the Moogle funny? มูโก้ They even have a Moogle. I've never seen one in the flesh. เคยเห็นมาก่อนนะ ดิ้งอิดคุโป I'm sure it's said in my father's bestiary that they live deep in the forest, and that they never reveal themselves to humans. พ่อว่าเคยมันอยู่ในป่านะไม่คิดว่ามันจะมาอยู่คน Nectar, you say? Clive. เน็กตี้เขาเข้าใจภาษา Google ด้วยเหรอ So it would seem. น่ารักคูโปโอ้โหอ่านยาวแท้พยายามพูดผู้คนแต่ผู้คนไม่เข้าใจ Painful. ตอนนี้เนิมอยู่ตรงนี้แล้วยูฮินายเข้าใจฉันโอเคเป็นมาสคอตของไฟนอลนะครับคูโป Ah, Clive. I trust you're settling in. Me Gradually create getting used hamler. to the place. I'm glad to hear it. I was hoping you might be persuaded to come to my aid once more. Your services will be rewarded, of course. I don't doubt it. Seems to be the way around here. We strive to be better than those we once served. Now, as to the task itself, I am once again in need of a pair of hands to deliver sustenance to our esteemed companions. I have 3 meals for 3 industrious souls. What say you? เอาดิมา I'd be happy to help. Marvelous. The 3 individuals you'll be seeking out are busying themselves about the hideaway. You'll find one by the entrance, another in the bunks, and the other guarding the cells. Thank you once again, Clive. แจกเควสจริงเหลือเกิน Kenneth is a miracle. เหมือนเจสเคียร์เลย Where the heart is I'd been cast out and left for dead when Sid found me. รับเควสให้หมด To follow every lead. Isn't the Moogle funny? We're looking at half a dozen, maybe more. น้องไก่รับเควส Oh, what I wouldn't give for some wild Mickey berries.
can I help you? มีช่วยได้ไหมอ๋อนี่ไงโอ้ส่งเนื้อให้กันแค่นี้เองเควสแล้วโอ้ตายAh, wonderful. Do you hear that? Our food has arrived. Does your appetite still elude you? Is he sick? เขาป่วยเหรอ I'm afraid so. Those no longer in need of a physicus immediate ministrations are sent here for further rest. I tend to those who cannot tend to themselves, which leaves me very little time for anything else. Happily, Kenneth sees that I stay fed. I would be lost without the kindness of good people like him and yourself. Thank you. Come, you must eat if you're to recover. Ah, glad to see the colour back in your cheeks. That's one less thing to worry about. ส่งเนื้อใช่ไหมเนี่ยเป็นไรเดอร์เควสมันก็ดูง่ายๆดีส่งเนื้อ Back so soon? Fancied another kip in the saddle. Kenneth sent me. He thought you might be hungry. บอกว่านายหิวนะ He wasn't wrong. The way my gut's been growling, I'd have curls running scared. Guard duty down here can't be much fun. It's not. But sometimes folk need locking up, and someone has to watch over them. I help people sleep at night, and that's not a boast many can make. You keep yourself on the right side of these bars now, you hear me? ต้องโทษด้วยเหรอ Who did you bend over for to get the royal pardon? The old jailer there? Fancy a mug of Kenneth's coldest when we're done? ต้องส่งอาหารครับ Ooh, something smells good. For me, I hope. It is. Courtesy of Kenneth. Oh, my thanks. These birds are needy creatures. They don't like me running after the fat chocobo behind their backs. อยาก They ขี่ must จักร keep โป you น busy. There's never a moment's rest. Probably for the best I eat down here, reeking of the staples as I do. I'd only put people off their food. And who has time to wash and dress for dinner when they've got little darlings like these to wait upon, eh? Anyway, thanks for the food, and be sure to give Kenneth my regards. I think that's everyone. I better let Kenneth know. เป็นไซเควสที่ทำอยู่แต่ในที่พักก็ดี Ah, you're back. All done? Here. Your reward. ได้อะไรวะไปส่งเนื้อเนี่ย The hideaway is quite something. Everyone has their place. A fact we are proud of, believe me. I'm glad you've witnessed it for yourself. You have your place too, of course, as you have just so capably proven, and you will always have a place with us, should you desire it. It's kind of you to say so. It is the truth, and not a soul among us would deny it. I look forward to all that you will bring to our little community. หรือว่ามันไม่ใช่โจชัวอาจจะเป็นแบบฝาแฝดเพราะว่า ไม่รู้ผมกำลังคิดอยู่ว่าไอ้คนใส่ฮู้ดนี่มันไม่ชื่อโจชัวมันชื่อมาร์การ์เร็ตอะไรสักอย่างมาร์การ์เร็ต What do you want? To say farewell. We're leaving. Good decision. Better that than buried out there in the black. You've got a lot to thank that girl for, you know. I know. And I will. Now, what do you really want?
We both know you don't come here for conversation. ดาบไม่เยี่ยวเหรอ You'll not find a better price than that. ซื้อทุกดาบครับ Off you go then. And best of luck. I should probably say thank you to Gav too. โอ้ดาบดูใหญ่ขึ้นยังไงพร้อมไปเก็บ So your mind's made up, is it? We'll be leaving for Rosaria as soon as we're เรา able. จะไปโรซาเลียนะ Up down memory lane, eh? Rosaria ain't what she used to be, Clive. Not since the Imperials moved in. First sign of trouble, you make straight for Martha's Rest and ask for the landlady. She's a friend of the cause. Tell her you was Sid, and she'll help you out. Understood. เข้าใจแล้ว Thank you, Gav. I'd be lost without you. Yeah, I'm just doing my job. No need to make such a fuss. ถือตัว Take care, alright? Oh, I'm crap at goodbyes. Where's Sid when you need him? Give him my regards when he gets back. I will. เฮ้ยน้องเปลี่ยนโฉมแล้วดูดีขึ้นเยอะ Sorry to keep you waiting. Ready, my lady? พร้อมไหมท่านหญิง Ready. พร้อมแล้วสวยสุดแล้วได้แค่นี้ครับ โชคดีแล้วที่นางเอกไม่โดนตีตราธาตุอะไม่งั้นความสวยไม่เจอเลยตอนนี้ เป็นไงโรซาเลียเหรอ เดินทางโอ้นี่โรซาเลียไม่อยู่ตรงนี้เอาละได้จิวเข้าตีแล้วถือว่าโอเค โอ้ยสวยจังเลย ต้นไม้ใบหญ้าแต่เสียงจิวแก่อายุประมาณ28นั่นแหละ28 29 30 Rosaria. โรซาเลีย It's been 13 years. 13 ปี This มาแล้วนะ breeze, the smell of the grass. It's just as I remember it. You haven't been back either. ได้กลับมาบ้างไหม I couldn't. ไม่เลย Branded, keep a close watch on each other in the Imperial Army. ไปเป็นทหารใน Get Empire beheaded just for knowing a deserter. The only way out was on a mission. มีแต่ทำภารกิจ I see. นั่นสินะจิวอยากรู้ว่าก็อยากรู้เบื้องหลังแบ็คกราวด์จิวนะว่าตั้งแต่ตอนเด็กเป็นไง Mostly มาไง I was บ้าง afraid. ฉันบางทีไม่หรอกฉันกลัวแค่กลัวนะเหมือนแบบ Afraid to มัน go แฟลช back. แบ็กไงกลัวที่จะกลับมา I know. ฉันรู้ But I'm here now. แต่ตอนนี้มาแล้วไง มากับที่รักไม่ใช่ My Lady Thanks to you. ขอบคุณนะ ขณะจากโรซาเลีย We อยู่ should ใกล้ press on. เราไปกันเถอะ โอ้ย ภาพสวยจริง Homecoming กลับบ้าน That inn at the top of the hill must be Martha's Rest. Gav said the landlady's a friend. But can we say the same for her patrons? Imperials don't entertain well to those with my mark. If anyone asks, I'm a branded soldier, sworn to protect my noble mistress. โทโก้เร่งโทโก้ก่อน Fetch!
เด็กดีเด็กดีเนี่ยชอบโคตรชอบว่างอยู่นะเนี่ยโรซาเลียเนี่ยขอดูอัพก่อนดี400อัพไปได้บ้างวะการูด้านี่หลบเคาน์เตอร์อ๋อเคาน์เตอร์สวนมี5ข้างล่างความแรงหรือเปล่ากระโดด100 กว่ามีคนเดินสวนทางด้วยเว้ยดีครับ Look at the fuse on this one. Explains why there's a premium on Imperials. Maybe I should up your rations, build you up a bit. Bet you love another bowl of Martha's best. อุ้ยอยากลองบวกมอนว่ะนี่เหมือนในเดโมที่เขาเล่นให้ดูเลยที่ทีมพัฒนาเล่นให้ดูมากับจิว2 คนซิดไปรอข้างหน้าเลยเอ้ยอุ้ยกดผิดโอ้โหเอานี้เลยยิงใหญ่มากท่ามึงอลังการแต่คูลดาวน์แม่งโคตรช้าเลยเฮ้ยย้ำใบสั้นควายธนูเหรออุ้ยโดนควายธนูโอ้เลือดไม่โคตรเยอะดูดก่อน
bones for? โอ้ยควิดโอ้ยโอ้ยโดนทุกดอกเลยตอนนี้จิวช่วยหน่อยกัดตูดมันหน่อยลูกโอ้โหกดจนล้มมันได้ปวดเมื่อยมือเลยไอ้ห่าช่วงนี้เป็นช่วงฟาร์มใช่ไหมฟาร์มเวลเฮ้ยเนี่ยผมเล่นแบบภาพสวยมันก็ไม่เห็นจะแตกต่างกับไปตัวไอ้นั่นเท่าไหร่เลยนะจริงๆคือไม่มีความแตกต่างเลยเปลี่ยนดีกว่าอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นอันนี้ด้วยเอาไว้เคาน์เตอร์คือไม่ได้มีความแตกต่างรู้สึกว่ามันแตกต่างไหมลองเปลี่ยนกันเดิมดิ High frame rate เนี่ยอันนี้ดูภาพมันไม่ค่อยสดลองเปรียบเทียบด้วยตาเปล่าว่าอันไหนมันดูดีกว่าดูละมุนดูอะไรกว่าอันนี้ละมุนกว่าเยอะเลยแต่ตอนสู้เห็นชัดเจนเลยว่าแม้มันจะลื่นไหลกว่านิดนึงไม่ได้เยอะหรอกนิดนึงย้ำมันอันนี้แหวนเพิ่มตังค์อยู่ไหนวะอ๋อนี่ใส่อยู่เหรออ๋อท่านี้คือโกงจริง
น่าจะมีให้ตกปลาได้มีข้อ15นะ They คงจะ never เพลิน finished building the bridge then. After what happened at Phoenix Gate, it didn't seem the highest priority. มีโจโกโบให้ขี่มั้งเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมันน่าจะให้เราแบบสามารถบังคับตัวละครอื่นได้นะเช่นจิลซิดอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะเท่นะเพราะว่าระบบพวกถ้ามันไม่ให้บังคับก็น่าจะให้เหมือนFantasy15หน่อยคือแบบให้แบบเราสามารถสั่งเพื่อนเรานอกจากน้องหมาเราเนี่ยGomez. So my first mission today. อุ้ยโอ้ฝึกเคาน์เตอร์สักหน่อยโถ่เอ้ยโอ้โหหลบยังไงไม่ทันกันเลย My wounds, boy. Sick of Toggle. Don't let them get away. Not this time. ไม่ทันเลยโอ้ได้อยู่เคาน์เตอร์ทั้งหมดจิวโคตรโหดเนี่ยเราก็คูดาวพวกนี้ตายโคตรโหดเลยเหนียวไม่หาย Keep your distance, boy. Not this time. โอ้โหไอ้เวนเอ้ยโหดจังวะ Let's roll ready. โดดมาดิโอ้ยโอ้ยกว่าจะตายได้แม่งเอ้ยยังเหนื่อยรอให้มึงให้กูได้ไททันก่อนเถอะมึงกูจะฟันจะบล็อกเคาน์เตอร์ให้อยู่หมัดเลยเพราะไททันมันมีมือที่สามารถเคาน์เตอร์ได้ง่ายกว่าแบบนี้มันเคาน์เตอร์ยาก
ยจังไดเพื่อน You couldn't give me an hand, could you? อะไรอะเสียงตลกเสียงด้วย Bloody bearer. Just when I thought my luck had changed. Still, better a crumb of crystal than an empty hand, I suppose. Though it pains me to use another man's branded. Here, you understand me, don't you? I need your help. These blasted birds must have caught a whiff of my cargo, and now they've got me surrounded. It was funny, late as it was. Cargo Got something special needs delivering before the rest, but I dare not leave my cart untended. You couldn't run it up to Martha's Rest for me, could you? Needs to get there quick, mind. เอาอีกแกให้กูทำอีกแก Fine. Fine. That's the spirit. All right. โอ้เจ๋ง Here. You hand that to the stable master and no one else. I'm owed a little something for it. If he gives it to you, pass it along to your master by way of thanks. Be off with you then, and don't go taking any detours on the way. โอเคต้องไปหาไอ้พวกนี้มาให้โจโกบุใช่ไหมส่งของไปส่งของThey'll fall like all the rest. You know what to do, boy. Give them all you've got for it. ถ้ามันเดินลัดแม่น้ำเนี่ยน้ำก็ดูตื้นๆโอ้โหแมมมอสอีกแล้วเฮ้ยฟันได้เว้ยเอ้านึกว่าฟันไม่ได้ล่าสัตว์ตัดชีวิตกูบาปกรรมเนื้อได้ตรงได้เนื้อก็ว่าไปเลเวลอัพเฉย20แล้วภาพสวยจริงๆว่ะอันนี้เล่นแบบกราฟิกนี่คือมันเห็นชัดเลยอะถ้าเล่นแบบเพอร์ฟอร์แมนซ์คือพวกฉากหลังอะไรมันจะเบลอๆผมรู้สึกไม่ค่อยชอบนี่คือโอเคหน่อย Here we are. Martha's Rest. Martha's Rest
เฟสเสริมก่อน That's one of our branded. Do we take him in? He's not one of ours. Look, it's with his master. เฮ้ยฟันไม่ได้เหรอโอ้โหนึกว่าจะฟันได้แง่เฮ้ย You the stable master? I was asked to deliver this to you. มีคนมาส่งของมาให้ครับ This is for me, right enough. Not sure what some bearer's doing bringing it to me, though. Where's that fool of a peddler got to? He couldn't come himself. His cart's surrounded by wild chocobos. Sounds about right. Langford geezer greens now. Crammed with him, if I know him. He's all greens. Chocobos go mad for them, don't they? And if you forget to seal the car up tight, the smell gets out. Birds come running from miles around. Don't get me wrong. They're a fine investment for a savvy merchant, especially around these parts. But you can't get greedy, as our mutual friend is learning the hard way. Still, I got my wares, and that's all that matters. Be sure to pass your master my regards. ได้อะไรไม่รู้ ไม่ได้อ่าน ข้างหน้าไปโรซาเลียใช่ไหมไปสำรวจกัน That's enough. Sick of Torgal. Give them all you've got, boys. It's over. โอ้ยเจ็บให้เวน จะดีมากถ้าเกิดวิ่งผ่านน้ำได้เนี่ย Don't let them get away. Stay down. Give them all you've got, boys. It's over.
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ไว้ฟาร์มเวลชิวๆอยู่กูยังไม่ไปข้างล่างใช่ไหมไปข้างบนเนาะเราเดี๋ยวข้างล่างไม่ไปฟังหนึ่งหรอข้ามไม่ได้แฮะน่าจะมีมินิแมปนะไม่ต้องเปิดดูบ่อยตัวคนโผล่ได้ไหมอ่ะขอดูเลยแล้วกันฆ่าเกี้ยงแบบจริงGive them all you've got, boys. It's over. You're finished. อ๋อเจอแล้วนี่ไปฝันตึงมือเลยเอาเลยน้องบัวมาขึ้นมาชมได้
boy. Give them all you've got, boy. Sicko Torgal. There's a good boy. โดนอ่ะ Give me fire! Get him, boy! ปัดโอ้ไม่ทันเลย แมปยังวะเนี่ย Stay down! You're finished! มีใบสันนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะเมื่อยมือGet him! Live to fight another day. หมดละ500
อให้สักนิดนึงเอาท่าดีกว่าThat's one of our branded. You barely have to step out your front door these days before you're set upon by beasts or bandits. So much. Home coming home โรซาเลียเหรอนะใช่เหรอดูไม่ค่อยคุ้นชิน I wonder if Martha is as friendly as Gav claims. Let's go and find out, shall we? Which staff was for the Golden Stables again? Ready goes to Eastpool, leave him in the park. Here, has this thing always been glowing? เรื่องไหนวะเนี่ย So much for all parts of the Empire being equal, if that's what it is. If it weren't for that mark, I'd be on you. ตอนเก่งของ You ain't pulled that sword from its scabbard in days. เขามาเขาวีตรงนี้เนี่ย Come inside. เขาไปข้างในเถอะนะ I'll be happy to show you how well I wield my blade. มีโชว์ไม้เบสด้วยเหรอหลังทุกอย่างมันจบลงมันสวีทกันเหลือเกิน Make sure you're aiming that at the fish there, son. Keep them nice and fresh. Come and have a look. Don't be shy. Fresh cut, fresh. ลงลิฟต์ได้เหรอลงบวกข้างล่างใช่ไหมค่อยไปซื้อของกัน Anything catch your eye? อุ้ยอ๋อไม่มีอะไรดาบเดิม That all, is it? It was good, honest work building that aqueduct. Proper trades. Not just. We should think about pressing on. All right. Just let me. ใครวะเนี่ย Excuse me. Would you happen to be the landlady? Depends who's asking, and why they have an Imperial bearer with them. For protection, which hopefully won't be needed. If you can advise me on the safest route to the west. It's your friend here I'd be worried about. เพื่อนเธอทำไม Bearers don't have an easy time of it in Rose area. Even a Stratton lad like him might attract the wrong kind of attention. And if he gets nabbed, it ain't likely to end well for you either. Then we'll just have to stay out of the malicious way. Gav said you might be able to help us. Follow me. ก็บอกว่าเก็บมันมาส่งมาก็จบแล้วพูดซะเยอะ
Sorry for before. Can't be too wary of strangers asking questions in our game. I'm Martha, an old friend of Sid's. เป็นเพื่อนซิด He นะ said he had high hopes for a bearer who joined recently. I expect that's you. So, where is it you're headed? For Phoenix Gate. ฟินิเกต We have questions that need answering. เรามีคำถามไม่ต้องหาคำตอบ Is that so? งั้นเหรอไปไงอะ Well, if you want to avoid the garrison, the road through Eastpool's your best bet. Or it would be, if the bridge hadn't collapsed. A right bloomin' nuisance it is. We've had no trade with the village for weeks. I did ask our carpenter to take a look at it, but he went out on another job. And he hasn't come back. Do you ห้า think ทุ่มแล้วเหรอ something เนี่ย might have ไม่โคตรเร็วเลย happened to him? Fingers crossed he's just taking his time. Alternative better thinking about. We'll find him. And make sure he's safe. We both need that bridge repaired. Your carpenter sounds like the man to do it. I see why Sid's got such a soft spot for you. If you could, I'd be in your debt. You said that he went out on a job? Right. He went down into the marshes to check on another bridge. The one by the Fallen Gate. The marshes were dangerous at the best of times. We should hurry. There's a ladder to the side of the gate. That's the quickest way down, if you've a head for heights. โอ้ยแบ His ตจะหม name ด is Bernard. Should you find him well, tell him Martha sent you, and that he's wanted at the bridge to Eastpool. To the marshes, then. Let's find that ladder. Ready goes through. Spoon, leave him in the pond. Here's the gate. And that must be the ladder. ทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้เหรอ Company. ข้างล่างเฮ้ยมันเหมือนมีลิฟต์ไม่ใช่เหรอวะลิฟต์มันจะลงมาตรงนี้เหรอมาข้างล่างก่อนขนาด 16 ยังทำ RPG ได้ขนาดนี้นะ Open World กึ่งๆนะไม่ได้ Open World ลอง7 Rebirth ดิโอ้โหผมนี่ตั้งตาลองเลยนอกจาก Fantasy XVI แล้วสิ้นปีนี้ก็ไม่รู้จะซื้อเกมแล้วเล่นแล้วนะไม่มีแล้วนะที่แพลนว่าจะซื้อเกมอะหมดแล้วนอกจากเกมจีนที่แบบไอเกมจีนเกมญี่ปุ่นอะไรนะมันน่าสนใจที่คนที่ประเทศจีนสร้างผมจำชื่อไม่ได้เป็นออกแนวแบบคล้ายๆแบบเป็นผู้หญิงใช้ดาบอะไรเงี้ยน่าสนใจนอกจากนี้ก็ไม่มีเกมที่น่าสนใจสำหรับปีนี้รอ7 Rebirth ปีหน้าเลยอ๋อเราเคลียร์มอนแล้วมอนก็ไม่เกิดแล้วใช่ไหมดีจะได้แบบเดินทางสะดวกหน่อยหาเบอร์นาร์ด What was that? They're hit. Hold on, we're coming! Keep your distance, boy.
Thank you, my lady. You saved my life. Not at all. You're Bernard the carpenter, yes? I am. I didn't realize my name was known so widely. I'm a friend of Martha's. She asked us to come and find you. Well, I'm very grateful for it. I just finished checking these piles when I turn around. I see a gang of slavering monsters looking to feast on my flesh. If you hadn't come when you did, I'd have been snipped into strips by now. We're just glad you're safe. I best go and give my regards to the landlady then, eh? Actually, she asked that if we found you, we should beg you make haste to repair the bridge to Eastpool. อ๋อไปช่วยซ่อมสะพาน I said I'd take a look at it, but it clean slipped my mind. I'll head up there straight away. เฮ้ยเหมือนมันจะสร้างมาเดียวเสร็จแค่นี้จริงๆกระโดดข้ามไปก็ได้นะ The trusses are still sturdy. It's just a matter of replacing the stringers and relining the deck. I'll have it done in no time. Thank you, Bernard. We were hoping to take the road to Eastpool ourselves. We're very grateful for your help. And sorry for asking this of you after what you've been through. I owe you my life. Fixing a bridge is the least I can do. Thank you, my lady. And you too, son. You're with Sid, ain't ya? Me and him go way back. Not as far as Martha mine, but far enough. I see. Well, I best get cracking then. You go and let Martha know I'm all right. She'll have her bridge back soon enough. We will. The bridge will be fixed when it's fixed, all right? We were supposed to be in Eastpool yesterday. ไปหามาท่าเป็นช่วงพักเอื่อยๆนะช่วงนี้ If it weren't for that mark, you ain't pulled that sword from its scabbard. ตามภาษาเกม RPG อ่ะมันมีช่วงแบบเอื่อยๆกัน It was good on. Ah, you're back. What happened? Did you find Bernard? We did. He's fine. And he'll have the bridge to Eastpool repaired soon. Well, thank the founder for that. It was lucky we found him when we did. The creatures out there are not to be trifled with. It's the Blight's fault. They've nothing to eat in the north, so they come down here hunting for food. He can't keep going out alone. I'll have to arrange a guard for him. But anyway, thank you. I don't have a lot to offer in return, but you're welcome to rest here until the repairs are finished. พักผ่อนได้นะต้องการ We'd be delighted. คอมพีทต้องรอหมอนั่นสร้างสะพานเสร็จเลยนะแม่งเลยใช้สกิลพระเอกนางเอกโดดข้ามไปไม่ได้หรอ Can I get you a drink or anything while you wait? ดื่มได้ไหมอ่ะ With Imperial Gold, perhaps? Tastes like swill, but it'll slake a thirst. No, thank you. ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ครับ I prefer the truth about why there are so few bearers around here. Yes. There were more of them when we were young. Far more. Is this the Empire's doing? Have they been sent away? They have, aye. Either to the Legions or Oriflamme. Seems the miners at Drake's Head are having a hard time keeping up with demand of late, so the bearers make up the shortfall. Seems to do monsters like shortcuts even down here in the provinces. Not anymore. Nowadays, they'll jump at any excuse to confiscate our bearers so they can be put to work elsewhere. I always knew the Empire treated their branded like shit after seeing it with my own eyes.
dealt with now. You want my bow? No. We'll have one soon enough. We just have to be patient.
โมชั่นหมดไม่มีโพชั่นเลยอ่ะเฮียขอโทษโอ้ยกูไม่ไปสู้แล้วนะงั้นนะตายดิตรงนี้กูไปยังวะลองสำรวจดิยังนะใช่ไหมกลับมาดิกลับไปซื้อยาก่อนได้ไหมวะไม่มียามีขายโพชั่นเลยวะไม่ไหวแล้วแบบนี้ตายแฮ่ว่างอยู่เนี่ยเอามันเล่นไม่ไหวไม่ไหวกลับก่อนเรือจะหมด
ร้านไหนขายวะ How do? ลุงขายโพชั่นไหมครับมีเหรอเฮ้ยพูดจริงดินี่ไงซื้อมาให้หมดใครจะไปว่าบวกมันตายห่าพอดีที่ไหน4 อันมาเลย Not sure you could carry that. Thanks very much. Much obliged. Fare thee well. ไม่ไหวหรอกไอ้ห่าแม่งรูดกดจนเมื่อยมือแล้วตอนนี้มันยังไม่เก่งไงเฮ้ยมีโจโกโบสีฟ้าด้วยเหรอเนี่ยใช่ไหมวะนกอ่ะไม่สู้แล้ววิ่งเลยวิ่งดูน้องไก่น้องไก่โบกน้องโบกน่ารักจังเลยอ๋อน้องโบกโอ้ยน้องโบกสวยจังเลยเอ้าไปดูน้องโบกเฉยๆอะทำไมต้องสู้ด้วยล่ะฮะโบกเจ้าเหรอไม่สู้แล้วเสียเวลามันไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะแยะเลยโอ้โหผมเก็บของแล้วเห็นนะมอนโคตรเยอะไม่สู้ไปได้ไหมไปก็ได้เอาไม่สู้แล้วหนี There's the Abbey. What darkness awaits us within, I wonder. Let's go and see. ตัวอะไรวะแมงมุมโอ้โคตรโหดแต่กับบอสแม่งดูง่อยมากเลยท่านี้บ้านใครวะ
till. I'm afraid the Abbey is not open for public prayer. May Grieger go with you? หลวงพ่อเหรอเนี่ย We came to offer a donation from Martha. I see. Then please, follow me. I บูชาพระแม่มาคริสตันใช่ไหม I don't want to die. Please, Father. Something for the pain. Thank you. The light. It fades. I don't want to die alone. ไม่อยากตายคนเดียว It's all right. I'm here. Who are these people? คนนี้เป็นใครกัน Martha's bearers. She entrusted them to my care, that I might ease their suffering. To the extent that I can, for the time they have left. อะไรวะ มือซีดเหรอเป็นอะไรกันอ่ะ The curse has taken them. คำสาปนั่นเหรอ All of them. As it does every bearer forced to use their gift. With each draw on the ether, their bodies petrify, till all that remains is stone and pain, and so they are cast aside. There is nothing either Martha or I can do to change that, but we can at least strive to make their final hours a little more bearable. เกมไหม Have faith, my son, you shall rise again and find the happiness denied you in this life. Thank you, Father. I must offer you my own thanks for the medicine you so kindly brought. Now their final moments may be moments of peace. ขอเวลา ยาไม่มียารักษาไงวะ When next you see Martha, pray tell her that 2 more have succumbed. We should get back to Martha's Rest. Yes, we should.มีอะไรในห้องนี้ไม่มีของเหรอ Thank you for bringing us the physic. Would that we were not so reliant on Martha's kindness. But I fear we would have naught to soothe these bearers' woes without it. Save a prayer to a God that is not. นอกจากโดนจับไปเป็นทาสแล้วยังไม่ติดคำสาปอีกโอ้อะไรกันหนาไว้ พระแม่มีจริงหรอ
เดินไกลด้วยฟาสทับด้วยได้ไหมวะนี่ไงฟาสได้ Good, honest. Ah, you're back. Thanks for taking care of that. The abbot had a message for you. 2 more have succumbed. I see. Come upstairs. มาข้างบนสิจะมาคุยข้างบนเลยเหรอ So, now you know, eh? I've seen plenty of bearers die on the battlefield. But never like that. And all because they were born different. The powers that be can't take away their gift, so they strip them of their humanity instead. Oh, there's plenty who pity a bearer's plight. But so long as we're content to sit around, weeping for those on whose broken backs we're carried, we ain't gonna change nothing. And so you lend Sid your strength? What little of it I have. Used profits from this place to buy the poor buggers. So when the abbot told us the bearers were yours... Aye, they're my property, at least by law. Any still fit to work fetch a price beyond my means. All I can do is care for those who are past mending. But it's not all doom and gloom. Bernard's finished fixing that bridge for you. You can carry on to Eastpool now. You got questions that need answering, ain't you? Well, I wish you luck. Thank you, Martha. ซ่อมเสร็จแล้วเหรอ Oh, I almost forgot. Sid and I have other friends in Rosaria. Wear this and they'll know you for one of us. โจกระบก And know that you will always be welcome here. You were right, Sid. It really is them. Lord Rosfield and Lady Warwick have come back to us. And long may they stay. อ้าวรู้อยู่แล้วเหรอ อ้าวซิด Sid. Ah, Clive. You're not where I left you. Hurt your hand. I did, อ้าวมือ right. โดนอะไรวะเนี่ย With 1,000 little lightning bolts. Lightning Can't fling them around the way I used to. ใช้บ่อยๆก็โดนเหรอ Think of it as my decoration for long service and exemplary misconduct. ดูสิท่าต่อโอ้ But you didn't come here to compare war wounds. We didn't. Thank you, Sid. For everything. everything If you want to leave, that's your lookout. I'm sure you'll have a long and happy life together if you stay out of my way. Sid! I knew a girl back in the day. She was a slave to her fate, just like you. I wanted to save her. For a while, I even thought I could. But just because you think something doesn't make it true. Sid.
savior. Just a conceited old fool. I talk about people forging their own futures. But instead of handing them the hammer, I beat them with my own. And if no bugger wants to listen to what you've got to say, you might as well keep your gob shut. But Clive, I will say this. You're not a monster. You're the same man you've always been. Accept that, and you may yet escape your fate. My fate? โชคชะตางั้นเหรอ Look, lad, you've had a hard life. And I don't see it getting much easier. ยากมันไม่มีอะไรง่าย You might not be able to save anyone else, but at the very least, you can save yourself. I'll try. Jill. I'm sorry we didn't get a chance to talk, but I trust you'll take good care of the boy. Yes, I will. ดูแลไอ้หนุ่มนี้ด้วย Is that the last of it? Aye. We'd best head back then. Wouldn't want to keep Nan waiting. Ta-ra then. เจอกันนะ คือซิดจะออกไปแยกไปทำภารกิจของเขาแล้วก็ผมส่วนพระเอกก็จะจิวก็จะไปกลับไปบ้านก่อนแยกกันไปซิดก็บอกว่าพระเอกไม่ต้องไปคิดหรอกว่าตัวเองเป็นปีศาจว่าเจ้านายไม่ใช่ปีศาจหรอกนะตอนนี้นายเป็นคนขีดโชคชะตาตัวเองแล้วมีเควสทำหรอ Can't talk now, Oh, you're Clive, aren't you? Martha told me all about you. Word is you're a devil with that blade. You look like you're in a hurry. Where are you going? Not far, I hope. But I dare not waste a moment. It might cost a man his life. Sounds serious. What happened? Not so much what happened as what might. They've discovered he's a bearer, see? And now, one of his erstwhile friends and neighbors wants to see him clapped in chains. Where is this bearer? He wasn't fool enough to wait for the Imperials to arrive. Poor sod took to the road, left his whole life behind. But they'll be after him before long. I need to find him and get him to safety, fast. Here, if you've the time and the inclination, I could do with a hand. Will you help me find him? Of course. We bearers have to look out for each other. Thank you, Clive. With your help, we might catch up with him yet. His name's Norris. We need to find him and get him to Martha before the Imperials sniff him out. You found him yet? You won't catch a bastard standing around clucking like old hens. That fucking snake played me false, acted like he was one of us, and the whole time he was one of them. We need him caught and handed over to the Imperials. Hanging's too good for him. Well, go on then. If he gets away, I'll see you fitted for a noose. All right, Ronald. We were just leaving. Look, this one's here to help. I was just filling him in. Ha! Send a bearer to catch a bearer, is it? Not bloody likely. That's it. I'll find the bastard myself. Come on now, Ron. It's dangerous out there. We wouldn't want you to come to any harm. You want something done right, you don't send a bearer. ส่งแบร์ด้วยไปจับแบร์ด้วย Clive, this might take a while. You start hunting our man, and I'll be along once I put Ronald's mind at ease. Someone said they saw Norris heading for the Fallen Gate. Maybe you could ask if anyone over that way knows anything. We have to find him. Don't let him slip through our grasp. Better find this Norris before Ronald takes matters into his own hands. Bearers are hardly difficult to spot. What did he mean about being played false, I wonder? หลายเควสนะเฮ้ยอะไรเนี่ย
Here, you're that bearer who works for Martha, aren't you? Can you give me a hand? Curse my luck. I dropped my crystal off a cliff into the bloody swamp like an utter fool. Now, I've not got your knack, see, and I need that shard to chill my fish if I'm to take him to market. It's just a short climb down. I'll make it worth your while. ลงไปข้างล่างงั้นเหรอ I can't promise anything. Well, just promise you'll look. There may be one thing I failed to mention about the crystal. A creature might have already claimed it. Claimed it? All right, eaten it, but only might have, you understand. There were a lot of bog crabs down there. Nasty buggers, them. Sounds like I need to break a few shells. Oh, don't worry, there weren't too many of them. A veritable walk in the marsh, as they say. The ladders, right over there. มีไหม2 เควสเลยลงไปนี่ก่อนแล้วกันEating crystal. นี่กินคิตตันไปเหรอต้องมาทำอะไรพวกผมนะ Excellent. That's enough. This must be it. No point spending any more time down here than I have to. ไปทำอีกเควสหนึ่งบนสะพานเลยเหรอขึ้นแนวนะต้องอ้อมมาดิมาทางไหนไปทางกลับทางนั้นตรงนี้เป็นช่วงพักเบรกเนื้อของเรื่องมันยังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ช่วงเอื่อยช่วงแรกของเกมแม่งใส่ยับเลยไม่หยุดเลยยูตีไททันไหมเนี่ยวันนี้ตั้งชื่อคลิปไลฟ์สดว่าอะไรนะบวกไททันนี่บวกเลยไม่มีเรื่องพูดถึงไททันเลย Well, any luck? Yours, I presume. ส่งเฟสเอาไปคิดตันใช่ไหม You found it! Oh, thank you! ขอบคุณเดี๋ยวคิดตันมาแล้ว Any longer out in the sun and my catch would have made for poor eating indeed. Be more careful next time. Oh, I will, I ระวัง promise. ด้วยล่ะคราวหน้านะ No point casting my nets of a morning if I'm without a crystal to see the catch to town. There was a time honest tax-paying folk could get new ones whenever they wanted. Can't now, though, not for love nor money.
Crystals are scarce, and the Empire tightens its purse strings more every... สคริปต์ข้ามได้ไหมเมาส์เก่งเหลือเกินโอเคเลยเควสหนึ่งผมไม่ได้มีปัญหากับเควสเสริมหรือว่าเควสที่มันเอื่อยๆเพราะว่ามันเป็นเกมไฟนอลมันเป็นเกมที่มันต้องมีอะไรแบบนี้อยู่แล้วช่วงเอื่อยช่วงเหนื่อยอะไรอย่างงี้ช่วงชวนหลับYou don't know a man called Norris, do you? I do, as it happens. He ran off that way not too long back. Looked like he was in a right hurry. And he had a lantern with him for some reason. Never known him to stay out after dark. He was making for the marshes then. All right. Thank you. You barely have to step out. That's one of our branded. He can't have got far. I better keep my eyes peeled. ไอ้ไก่เหรออะไรเนี่ยนี่เปล่าตะเกียง A lantern. The one Norris was carrying, no doubt. At least I know which way he went. เป็นนักสืบยังไง Someone made short work of them. I wonder if that someone was Norris. Norris, I presume. Norris Leave me be. อย่ายุ่งกับฉัน You were never branded. So that's how you stayed hidden. Ronald sent you after me, did he? Set an Imperial dog on his best friend. And when we were so close. I'll never forget the hatred in his eyes. But it doesn't matter now. I will not become a slave. As one bearer to another, please. Don't do this. You know how they treat our kind. Ronald didn't send me. One of Martha's men did. He wanted to make sure you were safe. I don't understand. Martha takes in bearers. She's a friend. You can trust her. Believe me. I never knew. I can't say I'm surprised, though. She has a kind heart. Kinder than most. That's why you're here to stay out of sight. You'll be among friends soon enough. Thank you. There's few would have been so kind. And... sorry. You're no Imperial dog. Far from it. I've been called worse. Oh, I found a lantern back there. I assume it's yours. Thanks. I dropped it when those creatures attacked me. But... if I'm honest, I wasn't all that sorry to be rid of it. Ron gave it to me. All right. I'll keep hold of it. I might be able to use it to put an end to the Imperial surge before it begins. A bearer without a brand. To have lived free for so many years. โอ้โหว้าเถอะไม่ไหวเควสเสริมจะไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจก็ไม่มีต้องพูดถึงนะแค่ทำไปเก็บวงเก็บเวล I'll be fucked if I'm... There you are, Clive. Well branded. Have you found the bastard yet? Only what was left of him. A corpse, torn apart by monsters. Let me see that. Shall we consider that the end of the matter then? Or do you need to see a body? No. I mean... I've no use for bearer bones. He's dead. Let that be an end to it.
Only wish those whose job it was had done what they were supposed to do and spotted him letting a bearer go about without a brand. It's not right, I tell you. Who'll want anything to do with me now, eh? There goes the bearer lover, they'll say. I'll be a laughing stock. หัวร้อนเลย Is it true, Clive? Is Norris really... He's alive. You'll find him in a hut in the marshes. Oh, you crap. Thank you. โอเคมารับของมาจบเควสเกลียดชุดพระเอกมากเลยใครมันออกแบบเข้าใจแล้วเป็นทาสแต่มันก็น่าจะเปลี่ยนชุดได้แล้วมั้งชุดมันแบบโอ้ดูจิวยังเปลี่ยนชุดเลยพระเอกไม่เปลี่ยนชุดบ้างวะใครก็ได้หาชุดให้พระเอกใส่บ้างไอ้ฟิตแต่งตัวดูดีกว่าใครอีกเครื่องที่ไหนวะเนี่ยเควสเหรอโอ้เควสมันเยอะจังวะเนี่ยเหรออุ้ยใหญ่มากเลยดูดิกว้างนะทำเป็นเล่น Martha said the blight spread even further south, pushing yet more monsters down with it. I dare say we'll be seeing a few along the way. Then we shall have to keep our wits about us. That's enough. เกียดบวกแล้ววะเดี๋ยวเราเก็บของวิ่งหนีเลยไม่ตุ้มก็ฟังรอบฟาร์มทีหลังถ้าเกิดว่ามันจะไม่ไหวจริงๆเลยมีให้สู้จนเบื่อมองGive them all you've got, boy. Don't let them get away. ไปไหนวะ Give them all you've got, boy. โกโก้ลัดคิวKeep your distance, boy. แล้วก็มาตรงนี้เควส
there! Over here! ว่าไงเพื่อน Excuse me, I'll use that blade of yours. Curse my luck. I'm branded. No time to haggle with whoever holds your leash. Wait. That's the slumbering chocobo you're wearing. You one of Martha's, are you? Good. She won't begrudge me the use of you then. Well, there's wolves about. We tried dealing with them ourselves. Laid out bait, think we might swoop in and slaughter the lot. But we didn't expect the pack to be quite so bloody big. I expect the blight drove them here. They must have fled their homes for greener pastures. We'd hoped empty bellies might make them easy prey. We've made them mean instead. Martha's no fool, so she must see something in you. Do us a favor and get rid of them, will you? Right. I suppose those walls pose a threat to everyone. That's what I'm talking about. I'd wager the greedy bastards are still over yonder, finishing off our bait. Well, you've seen to every last one of them. Go and speak to my friend over the bridge. Bryce, his name is. He'll want to know if it's safe to come across. All right, off you go then. That's enough. Find this Bryce. Let him know the road's safe. เคลียร์ทางให้หน่อยวะประมาณนั้นไม่ได้อ่านส่งมาแบบนี้ ตัวอะไรวะน่ะอ๋ออ่ะอันนี้สนุกดีชอบไม่ทันว่ะA little help. Flames to me. โอ้ยกระเด็นทั้งคู่เลย อยู่ดีว่าดีชอบไปหาเรื่องมันกำลังสู้กับโอ้ยไม่เข็ดไม่จำลบได้ทั้งบ้านแล้วดูดิ
กดจนเมื่อยจอจะพังอะไรอย่างเงี้ยฮะดีปะไม่นะปัดจนไม่เหมือนโอ้ยโดนลบโอ้โหหลบยังไงให้โดนครับเวเลยโอ้ไม่เอาแล้วนะตัวเดียวพอไม่ใช่เควสไม่ใช่หรอไม่ตีแล้วไม่ตีแล้วด้วยสู้ตีจนไม่มืออ่ะคือมันโหดมันไม่ได้โหดหรอกมันเหนียวตีเข้าพวกนี้พอตีเข้าอยู่ตัวใหญ่นี่คือจบเลยแมวของยังดีนะแมวของเนี่ยไม่บวกแล้วครับเฮ้ยอย่าตามกูมาแค่เอาของไปนะYou, Bryce? What's it to you, bearer? Your friend asked me to get rid of the wolves, so I got rid of the wolves. You'd have me believe a single bearer slew the entire pack. Then again, if you didn't, you wouldn't be on this side of the bridge. Bugger me, you're a tough one, aren't you? Oh, Frederick! You wily bastard. I never thought to pit beast against beast like that. You served us well, bearer. Be sure to pass our thanks, true master. Quét ơi cầm bài luôn. ไปยังเนี่ยมันจะไปได้แล้วมั้ง Look, the windmills. That must be Eastpool. Eastpool. I remember coming here with Lord Murdoch when I was young. This area seemed a very different place back then. Eastpool. Quiet, isn't it? Yes. You're Clive Rossfield. You Clive Rossfield. รู้ได้ไง ใครอ่ะ It's me, Hannah. Rodney Murdoch's wife. Lady Hannah. Lady Hannah เมียมอร์ด็อกเหรอ Oh, I knew it was you. You haven't changed at all. Lord Marquis and Jill too. It's so good to see you both again. ดีใจที่เจอทุกคนเมียของลอร์ดมอร์ด็อก
ที่คายเผาไปแล้ว It's good to see you too, Lady ดี Hannah. ใจเหมือนกัน Lady Hannah. If you have time, you simply must come back to the house. ถ้ามีเวลามา I บ้าน haven't ฉันหน่ much อย to แม่ offer, but what is mine is yours. We should be delighted. จำได้เฉยขนาดพระเอกยังจำพระเอกนางเอกไม่ได้เลยเจนี่จำได้ทั้งคู่เหรอโอ้เก่งดี And you have been wandering the world ever since. I can well understand fleeing from those iron blood brutes, but oh, to take to the road at such a tender age. ออกไปตั้ง10 ปีนะพวกถูกภาพไปตั้ง10 ปีเห็นเสือปล่อยไปหน้าอีกสงสารเข้าไปใหญ่ It wasn't easy, but มันไม่ we ง่ายนะ survived. เราก็รอดนะ And now we're back. แล้วเรากลับมาแล้ว It's wonderful to see you safe and well, Lady เรา Hannah. ก็ดีใจด้วยที่เธอปลอดภัยนะ Lady Hannah Lady Hannah มีชุดให้ขายใส่สักตัวไหมชุดผัวเก่าก็ได้ กูเบื่อชุดนี้มากเลยอ่ะมันไม่มีความเท่เลยอ่ะ Do you think you will stay here in Eastpool? Rosalith still enjoys the Mother Crystal's blessing, does it not? You could always move. This house holds a lot of memories for me. บ้านหลังนี้มันมีความประจำ So ต่อ long ฉัน as I can live here in peace, here I shall stay. ก็เลยอยู่ที่นี่ไม่ไปไหน Not that it matters. The capital is closed to civilians by order of the โต้ Duchess. ปิดไปแล้วไม่ให้ชาวบ้าน Or เข้าไป should I say, Her Imperial Majesty. Annabella's marriage to the Emperor of Sambrec heralded a great many changes here. Yes, of course. เขาเปลี่ยนทุกอย่าง Oh, forgive me. โทษทีนะ I ไม่ได้ didn't หมาย mean ความว่า to. อย่างนั้นพระเอกก็รู้อยู่แล้วแหละ Please, ไม่เป็นไร there is nothing to forgive. ไม่มีอะไรต้องขออภัย Would my mother not make an exception for you and your husband? Surely she would not refuse the Lord Commander. You haven't heard then. Rodney passed away on the night of the fire. He never returned from Phoenix Gate. ไม่รู้เหรอจำไม่ได้เหรอว่ามึงเผาเข้าไปคนน่ะพระเอกผมขอโทษเผาไปแล้ว Clive. คลายนี่แม่งโคตรทรมานใจเลย My poor child. You look pale. All this traveling must have taken its toll. I insist you rest. We can talk later. คุยกันที่หลังก็ได้ พักก่อนไหมเจ๊คงไม่เหมือนเกมว่าโทรนะแค้นผัวแทนผัวแล้วมาวางยามาเสียบทีหลังอะไรอย่างนี้นะเจ๊นะไม่เอานะไม่เล่นนะนี่นอนที่ไหนกันเนี่ยนอนกองฟางเหรอ Are you sure you don't want to sleep inside? แน่ใจแล้วไม่นอนข้างในอ่ะ I can't. ฉันทำไม่หรอก Not after what I did. หลังจากสิ่งที่ฉันทำนอนแบบนี้เลยนะองค์ Lady ชายกู Hannah said she would prepare a change of องค์ clothes ชาย for ตี you น in the morning. เดี๋ยวจะเปลี่ยน She really has been very kind. เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะหาชุดให้เปลี่ยนแล้วเว้ยพระเอกได้เปลี่ยนชุดแล้ว เดาถูกทำไม2นี้นอนด้วยกันน่ะนอนด้วยกันได้เหรอ 13 years of 13 ปีฆ่าฉันที่ผ่านมา 13 years 13 ปี without the faintest glimmer of hope. ปราศจากความหวังโอ้ยน่าสงสาร It was only Joshua that kept me going. โจชัว I swore that I would ฉันสา avenge บาน his death, ว่าฉันจะล้างแค้นให้เขา that I would kill แต่ his กลาย killer. เป็นว่าฉันนี่แหละฆ่าเขา Gave my life any meaning. กูได้เห็นฉากเลิฟซีนฉากนี้แน่นอน Who killed Joshua and Murdoch and all the others. แค้นใจว่ะ But
ท้ายเป็นตัวเอง Why the hell am I still breathing? ทำไมฉันยังหายใจอยู่ I ask myself the same. ฉันก็ถามตัวเองเหมือนกัน When I fought, hundreds died. There were so many bodies. ฉันฆ่าเป็นพัน So ๆคน many lives cut short in their prime. มีศพข้าง That day in Dalmatia, ๆดัมมาเคอะไรวะ I wanted to join them. ฉันต้องร่ว I มกับ wanted เขา it all to end. ฉันต้องการให้มันจบ I couldn't bear it anymore. If living ไม่ได้ meant แบ being ก lapped, better to be just another body. ฉันเป็นเพียงแค่ร่างกายที่ว่างเปล่าประมาณแบบว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้นะถูกใช้เป็นเครื่องมือจิวก็หนักเหมือนกันนะต้องฆ่าคนเป็นพันๆน่ะเราต้องเป็นเหมือนเครื่องมือในการต่อสู้สงครามแต่เวลาแล้ว Do you remember that night on the balcony? จำคืนนั้นได้ไหมที่เรามองดูที่ดวงจันทร์น่ะตอนเด็ก I said a prayer to Metia and ฉัน that prayer was พูดว่า answered. จะขอพรจากมาเธอร์อะไรสักอย่างนี่ไงน่ารัก You came back to me. นายกลับมาหาฉัน The heavens must have a plan for us. นี่แหละจังหวะที่เหมาะสมแล้วจัดเลย ใช่แล้วจะถอยสิถอยทำไมไอ้คายนี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยน่าจะบุกเข้าไปสิโอ้ยโง่โถเอ้ยคายเอ้ยไม่รู้คายบอกก็ผมไม่เป็นโถเอ้ยชงมาสักขนาดนี้แล้วเอาโทโก้มันนอนอยู่ข้างหน้าบ้านเลย Thank you. นี่ชุดเปลี่ยนชุดให้กูแล้ว You look just like Elwyn did when he was your age. นายท่านเหมือนเออร์วินตอนอายุเท่าๆกันเลย How did you come to have some of my father's old clothes? โอ้โหชุดแม่งโคตรเท่ Before Elwyn became Archduke, our families would often summer together. He and Rodney were like brothers. These clothes have been in a wardrobe for years, collecting cobwebs along with everything else. ดาบใหม่ด้วยนะใช่ไหม Well, I'm very grateful for them. Sorry for depriving you of your memories. Not at all. It's what your father would have wanted. They suit you well. ชุดสวยมาก Thank you, Lady Hannah. ขอบคุณนะเลดี้ฮาน่า Yes, thank you. ขอบคุณ You've been most kind. ช่วยได้มากเลย I should thank you. ฉันต่างหาก It ที่ may ต้อง only ขอบ have คุ been ณ for a short while, but seeing you again took me back to happier times. Fare you well, my lord and lady. And you, Lady Hannah. ชุดใหม่ดาบใหม่โอเค To the north. ดูดีขึ้นมาหน่อย Should take us all the way to Phoenix Gate. เลยฟินิเกตสักทีดาบใหม่เว้ยดาบของอะไรเนี่ยเออร์วินป่ะเนี่ยใช่ของดุ๊กเออร์วินเซอร์เออร์วินแน่นอนได้มา400อัพไปดีวะเก็บไปก่อน I fear that the old road to Phoenix Gate was lost to the Blight many years ago. Have care out there, both of you.
กูก็ว่าอยู่ว่าทำไมมึงไม่เปลี่ยนชุดสักทีวะมาก่อนเลยฟินิเกตมีเทมไหมว่าให้เกียรติสำรวจแล้วนะมี Where are you off to then? Or hasn't your master told you? Either way, I expect our humble religion. Well met, friend. Here you go. Safe travels. เอาละใกล้ละใกล้ถึงละในเรื่องหลักสักทีโอ้ชุดนี้มันโคตรเท่เลยว่ะชุดแบบนี้ใจเกเรได้อยู่นะเนี่ย You. Those are Elwin's. Elwin เหรอ By the flames. You're his firstborn. Clive Rossfield. Clive Rossfield. Mistaken. จำผิดคนแล้ว จำไงให้ผิด You can't fool me, my lord. อย่าโกหก You're the ฉัน very เลยนาย image หลอ of ด your father. And that would be true even if you ท่าน weren't เหมือน wearing พ่อ his ท่านมาก clothes. The self-same garments Hannah was keeping for you, if I'm not mistaken. She always swore that she would never part with them until the day Elwin's sons returned. And now that day has come. Why, you'll be able to take your bearers back as well. My bearers. My bearer กูจะเข้าประตูไปอยู่แล้วพากูกลับมาอีก อะไรวะเนี่ยอะไรลุง Forgive me, Master Mayor. ขอโทษทีนะ I was a child when last I came to Eastpool. I didn't recognize you. Oh, I'd be surprised if you recognized anything at all. Much has changed since Rosaria fell to the เซอร์ไพรส์มาก Empire. ถ้าเกิดว่าท่านจำไม่ทุกอย่าง Not least นะ for the bearers who once served her noble families. When the Ironbloods sacked Rosalith 13 years back, many who lost their masters fled here in search of sanctuary. And never returned. Aye. The plan was to send them home once we'd won back the capital. นี่ไง But พว then กชาวบ้านก็ the ส่วนใหญ่ก็ Imperials โดน arrived. จับ Rosaria เป็น became a พวก province of เอ็มพายก็ Sanbreque. The duchy was ทำเป็น dissolved พวก and they ทาส no longer had any home to return to. Back ก็กลับมา in รี your เทิร์นกลับ father's มา day, any bearer who lost their master became a ward of the duchy. We'd hand them over to the sheriffs and they'd be assigned a new position. But when we saw how the Empire treated their branded, we knew that wasn't an option. So they've been here ever since. And now you want to give them to me. They're yours by right, Lord Rosfield. Bequeathed you by your late father. And they'd be better off serving you than hiding here. Indeed, many of them used to serve your house and still considered the Rosfields their masters. I'm no one's master. ไม่ใช่นายท่านอีกแล้ว They wouldn't be safe with me. I understand. You'll forgive an old man his fanciful notions. Been daydreaming for too long. But still,
I would ask a favor of you. A small mercy. If it is within my power. One of the bearers is an elderly fellow who still swears absolute loyalty to Archduke Elwyn. I don't ask that you take him into your service, only that you meet with him. Let him see that Elwyn's son still lives, and that he's as fine a man as his father ever was. It would be my honor. Thank you, my lord. He sits by the well most days, watching the people go about their business. If you could show him your face, I would be most grateful. As fine a man as my father. You're not so very different, you know. Especially dressed like that. Come on, let's go and meet that bearer. ไปเจอพวกทาสนะกูจะไปประตูนั่นอยู่แล้วเจ๋อเอากลับไปกันไหน He's not here. Well, I can't live without meeting him. I've let the mayor down once already. It would be cruel to disappoint him again. Right, let's ask around. Someone must have seen him. กูต้องมาตามหาใครอีกเนี่ยกี่โมงแล้วโอเคผมว่าผมก็ไลฟ์มาประมาณนึงแล้วนะครับเมื่อยแล้วก็กูจะไปตีไททันกูก็ไม่ได้ไปตีสักทีเนี่ยมันก็ไว้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปตีไททันนอกรอบไลฟ์สดครั้งต่อไปนะครับผมก็พยายามไลฟ์เล่นไปพร้อมคนดูนี่แหละไม่รีบไม่ร้อนอะไรสำหรับเกม Final 7 16วันนี้ก็อีกวันหนึ่งได้หยุดถึงแม้ก็ได้เล่นสัก2 วันอุตส่าห์กะว่าจะเล่นแบบยาวๆเนี่ยโอ้โหบางทีเรื่องมันยาวจริงไม่ไหวหรอกเดี๋ยวหาหลับหานอนดีกว่านะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้าบาย